Ici Cowboy J, qui se trouve en direct du Big Gaspé dans la baie des Chaleurs. Gaspé, c'est pas dans la baie des Chaleurs. TVA a dit ça la semaine passée. You are so fucked up, TVA. Anyway, la ville de Gaspé et la sécurité civile sont en attente de savoir si Cowboy va sécuriter l'état d'urgence. Et qui dit état d'urgence dit trousse de survie. Et qu'est-ce qu'on veut dire par trousse de survie? Je le demande au maire sur le CB. Maire de Gaspé, ici Cowboy J. Comment ça va? Toute la Gaspésie is on hostage, sauf la pointe de Gaspé, I know. Ok, maire, qu'est-ce qu'il y a dans la trousse? C'est quasiment un kit pour la TDLG. Ok, monsieur le maire, c'était vraiment intéressant. Et maintenant, comme vous voyez, la traverse de Saint-Majorix est encore ouverte. Et c'est probablement la seule route ouverte en Gaspésie. En exclusivité, la traverse is open. Is the only road open. Et regardez la preuve ici, il y a un car qui passe. Un car. Un pick-up. Not bad. S'il y a d'autres développements, si Cowboy sécrète l'état d'emergency, I will say it to you, Gaspé.